Acara ini disponsori oleh Pemirsa, produksi cengkeh ring Buleleng masan mupu warsane mangkin kauningin nenten masaih sareng kahanan warsane lintang. Sabadaras ritatkala taneman mabunga mawasana kaon ring asil cengkeh ring Buleleng, napi malih wenten panglimbak virus jamur akar putih. Ring galah ungkuran tambis pikolihan miwah hasil produksi petani cengkeh ring Buleleng kauningin tedun. Alikan sasih sane nenten janten kawewehin panglalah hama jamur akar putih mawasana kaon ring asil para petani kauningin taler ring panguntat warsa indik pangarga cengkeh naenin dahat tedun. Perbekel Gesing Kadek Wira Wicaksana matutang indik-indike inucap. Ring tengahin kahanan punika makatah krama taler kauningin mamocol, nanging ring makatah bulan ungkuran arganyane sampun ngawit degdeg, sane ngawinang para petani mawali matetanduran ring tegalanipun. Manut Wira, pangarga cengkeh sane mangkin mungguh ring makatah 118 kantos 120.000 akilo antuk cengkeh kering. Raris sane nenten kering, 25 kantos 40.000-an rupiah akilo. Kauningin taler ring makatah bulan ungkuran petani manggih. Sampai sekarang, karena bisa dikategorikan masih aman karena dari perawatannya mungkin lebih simpel, karena untuk sistem pupuknya kan bisa dikategorikan setahun sekali lah. Setelah panen dikasih pupuk, perawatannya simpel gitu. Tapi yang kendala saat ini adalah virus. Virus akar putih nika yang lebih ekstrim. Kadang itu yang masih dalam proses bagaimana cara menanggulangi virus nika gitu. Panglalahan hama jamur akar putih sane kadadosang pikobet olih petani cengkeh ring Desa Gesing. Komang Yuda, Bali TV.